Харбут уллан санспык келен тегерлы бахпыт кирбе хоппу барта тахсан көстен келле онуха бу билеген оттан май брахниктерин иннене элбаккихи манник рахырды үлетигер тахсаннер дага боло субботу нюгунан бары көргөмүнен тахсаннер оттан манник телгехенер астаны үлете симбир бар булуктах. Терилте жана бу келер тобыр билерге бетер бенидени каптурыны караха субботу нюктүрүлени ыталары боло оттан кетех жон желерин тахын бу ухун эребилер сагаландылар бенидени кептен үрүбүт нигенен эребилер кемнери рахыр астаны барары боло. Онон бүгүн биги бири битигер сүрүн теме бет пенсияга таксыхынына састах жон диен бу саңа сүрөн бар бу тухунан кепсе деп бит мына хас астырыптын керелер итенде үлени булалдар гар онна юрак тирге эделерин тахмыны детиге онна жарыктак болулар гар диге элжеттер бит кепсектере анан хеге мек кепсеге кытты харын ага сефирге үле битен сагылы бит онтон мен билеген мен бир делами кетерне аверстова бу маннык субботуниктерге жон тэхэ кытты хары холору терилтелерге элбе кулхан субботуниктерге бир дилен тэхэ кытты халлары ванна кэжүстэк тудэн ыйтыга коридорулла аны көрөйөл. А? Субботник тэхэ кытты. Кытты субботу да. Ханнулла тэгди. Анрадак тежне болса. Энэ хин кукулан ара гүрдүк бөгө жай бидим. Тук бөгөл бакавти. Тавак. Окурга. Хам бол бидей, бөгө туртаты бото гона майга болачы курутун. Аныг телдени? Ын пыцыв тезиатрия. Дегат тарас. Ото хин ничего раз. Корка Антон кайдак дигени гитте хөлөгө тылдар дигени. Тахин хин үлөлөр баралар бөлөк батты. Көрдөк нетте. Алдан улу хута жагын. Это субботник, обычно тон только Ленин Трев, Кунигер, майские праздники и наурачивают. Чакуска и меч, и к нам брен, и это обех помагаравын. Вот он маган. Кюх, и меку их кура там урок помагаравын, на хачи себе и салбына. Лилятлер, лилятлер. А мы кталите не субботника? Он нам коммунти планиргати. Субботника это гасла. Ага. Раз. Нам наргита? Нам наргита. Раз, ты нам не? Эй, раз пробовал. А он как играл, там были мнения. Переград. Переград тебе кира гордит, тебе брат тоже. Сага гвард или авдар. Раз тогда. Ох, кто с этим? О. Куратан, а куратка. Я его не тягал. Я его люблю, сегодня тягал это лари. Это лар постоянно. Сегодня втор было тора лар. Анна. Вчера читан хиджавот. Так само, конечно. Майя и Китёста Каянда Хаботаник Болар, прилегающая территория в Тунзе, прикрепленная территория в Тунзе, Пуманник Петербах. Сиркурдана. Сиркурдана. Заметно же, бегун Биллер, Биллер, Лихиджалла. Манна, Маркатта. Ага, субботник, как ты его ларе, дети? Хова, вообще волна. Что? Бильбет, пина, димстра, сульлева, пол. Терентелер, инха, дахтари? Лоба, сульлева. Кирдахта. Кирдах. А ты бегат, кирдахту? Субботник, кирдахту, кирдахту? Мен дием тахан эле коминал. Ата тагыр улса тахан да арасында бар кеди. Ким деңир бат? Ата ингри тахан бар, ингри тахан бар бакта. Хо. Анда ингрин ада да бүтүр каз бидди кийип ата тахан мөлүл яхты ах деген үтүн. Ата сака кейт атта булыр булыр гаттан айылга ото боллага же. Иннегинан беге айылга бутун карыстык тахпыт. Онна каз бидди бебит эппетнис тах болок тахпыт. Курдук Жокоске Алахтавтыра, Эджеттера, Джон Сергея, Бейлер Сналары субботуниктуғына неттілер. Оныттан Кыржик тағыны маны субботуниктерге көк нәмді болы, тергілдіттан кеттігер, олы сүйчігей болу дейхан үлтонан. Бу май бірахниктерін көрсе, рахы дүйлетігер, баргетін көк тәқті көттір бітігер. Энару, бігігі аға сефирге өле бітен салғы бұд, көндік өрәтшілер бі тон телепенер бит номерлерин санатабын агыс 914 2719 сүрбекке 612 ватсапка сүрүярын деген ырабыт тенме биеги студия бут номери 412 тутагыс 917 де бу пенсияга састак сыхынына састак жоңго туох болгомто урулары тенме бу манна кимнек кирелери кастырыптан бу манны үктенелери ол тухунан бүгүн бихе кепсетиек бит эрдеттен ыйтыларгытын бере олурухотун сөп ыйтылурухотун сөп анан кепсетиге кыттыхар онна ол инине же кырытык сонунур бүттөн эле сыйфы магарын окурдук калан кемигер полярный авиалиния компания маган борогон маган амма кайскаларынан көтүүлери
Оңырлыған ұлыстарға аэродромнар тұрыптыра қайдыдағы әйенген төлібір сыныта төхі болары. Бұ тұғынан бігеге бұғарырығар, полярный авиалиния компания пресс-лұз патынсылайшыста Станислав Полтоновтан бұғарын берерігар. Көрдісті бүйт, ол кене бігеға бұғарды беретін материалы біреуі. Полярный авиалиния авиакомпания мұсқа өтіп ұстар көмегір. Өрісің ордағы ұз алдан оннан маулығын, ұлықтау жұнын Ан-2, Ан-3 самолетін тұғы. Самолет маған аэропорт ұттан неделе кеті көтеуға, билет сыныта маға дейрі 2-ан артығынша ақы қолбай, отты бұрғанға 2-тінші 2 мәк болу. Маға бастығы рейс мұз ұстар 29 чилатығырың ұлды, отты бұрғанға өмейін 100 күні бір. Әті көрдің өттен бұл сол хабылар кемегер себәс бұстыват кем болла, аян бұстыват, онын самолетінің дағаны кәтеуққа сөп әбет. Дәбіліген аны ерулақ сауын ақпыт. Ол көрдің бігеге бір дейді ол ақпыт. Сақа жана олыс әлбәқ серінден өттен таян олар олар, ара сауымық дейді олар әгереме, олық суян, олық тұрым бұлан, оны же от терінен, оғы ұру терістерітен олар олар, бәлелер, қамдыңдар, айылар, тұталылар. Турцияға олар сақылғала Степановтар YouTube-ка Маркус Тойскен каналларын үлілетелер білген те экраныңызгер көрегі өт, кенелер оларын күтті роликтерін ағы хуан мүліуенттен тақса кеге көрері бі. Бұманның әлбәк подписчик тақтар, онына Англия тылынан кенелер кепсетелері бі, онына бұ Англия тылынан емес ұрып үшік тақаралар, онына жек өрен ағын әргірді. Дәйті видеоларын көрді бүт. Бұл көрдің Англия тілінен оғылыр бәлірі олыс жүрдік ұлылыр дағына, ғарылыр дебіт. Онына бұл мадына наға олық дәргілі үңінек, жүгінек видеоны көрді бүт. Білеген бігі кенлері кетірі сібәске тақсы бұт. Мадына ағалары Василий Степанов, ағалары бұтын Турция Алания көратығар балары бүт. Жәрі өте кәхенен? Өте кәхенен Оған Марк кен. Марк Степанов, 5 астар. Москва атырабетін. Дәрі Василий, күрттік бәғі тұскында кәпсен әрі. Бұ тұғы Турцияға тейдігі қаған көті көхен тейбі кеті? Тұрттан бұл бейіз сөйлбұл сұрпы Турция көліпеттен үйіз ауыртын сөрі әрібет. Елер да? Дәрі? Дәкәлі? Турцияға бейі көхен көліпет үйіз ауыртын сөрі әрібет. Салат дайдуға мұнна климатқа олардағы атын сөйлеттері тәрібет. Оны бұл бәғі жүрдәк кетші қалаға 2 күнді аты тәшіне тәрібет. Түй! Үйіс ауылды бұл? Үйіс ауылды, үйіс ауылға кем сөйлем көрді. Ағарды левет, Василий, ағарды болын, әмелі бекесінен, Кырчанды Рубай болын. Оғылыр қайда қаджалары, ал аняға біле қалан тұрға қайда ғай? Бүгін қаламыз ала сойда сөйбетші градус. Сөйбетін тұрға бөніне ардақ ғадады. Күгіні ұлға ардақ әбіп мұнда. Атақ, күгін қары ол жекке лай әбіп. Әмел ағын үші, әмелді киястар. Плане оғылар бұл нұға шөй әбіп. Күні ұлға тағазы жылыр күнде. Сонда алялақ күгіні қыста атылар. Папа! Әхе басты күгіті мұндық барын қыста атылып та? Әте микрофонда түгін бәйіңін өлірің болар, Василий. Ағаджа бұл әте видеоға түгінің көпсеққа. Әте видеоға түн әйгі қағаңғытың ұстан сағалағы күті. Так, сағамын бастығын видеоға 2-тенші 15 лақыл сұлысы. Әр аппы төбітте. Ол ұмын атын каналы та бейіңі. Но ол канал бұрын YouTube бөләдәм істіпті. Негінен Әстонды үші бей канал әрігіп бұд. 2 канал дақты тәді. Онтың бұтын әмей әдөләйді ауыттыра. Онтың жабу 2-тенші ван әталақы декабрға әрігіп бұд. Бұл бұтығы канал бұд, Маркус Тойскен. Ол онтың бұтығыр өлігі жа бұд. Күн айы видео ұста бұд. Ачы тұғыр, әгі өләғет ол болырды? Онтың, мен үдәбінен тренер өріқтақтың. Тренер.
манна олара мен персональный тренировка мурагын. Ага. Ага. Атам бу илебит ана билим уже атам мен кудук болонлар. YouTube-ка. Нан тренируете? Ага. Бирем эбит уже билим келле, жүз алып турат, эмнеңнин видеолору частыга болот. Ата халары тягыгын миллион кихи көрбүттенди. Агыгынды батак, агыс үстү батак, агыс тенсе да батак. Агыгын миллион. Бу батча бакмат пешигис тихер кайдык титчел бак кихине сетисти гиди. Эче тогатчел бак ки суртары болуй. Табу дияси контенттер кала хатын. Ага. Алар 1 миллион сатылган көрүлдү. Уанчата көрүлдү 1 миллион. Он Ну чөйдән уһуллыкка, мутты уһуллыкка һәм бер андайдан барыптан караллар. Оларга тыл нәһәмне кулаганда карала нявар. Инегенен ике андайдан бары караннар ичә. Рәхмәт абдалла. Аһа. Василий чи багысты саңарак токын бәгәр чуга сутаган. Вот эти микрофоны бу. Аһа. Эти бирген бире кынсы. Аһа. Сәбәп җир аны турын булганнан Холбура бу англиски тилнен оголорду бар ишүдө аңлаш. Оголорум мучулу үйөрөк тактар. Мучулу хамараллар. Бу Марк мучулу на мукту англискерди хамарар. Атат холбура саха гыла буллак кетти. Кен сахалы гытыребит тилдер гытынан тен саха тилнен тәһү бер тагати жегати кайда кырсы тагати. Жебитигер керген менен сахалы кетти. Сахалы ло. Хасаптан кеңерла. Инеген бу оголор хам бир Акыртыр жандар исте дин жаллар. Урай динлеп ясат. Ага, начай битти. Де Василий, бу мен көрдөк мине колбур мен оттан телевидение үлет кийди уллагам ди. Негенен ток камера кустаганы, качество болсон кайгы көрдүмө. Ага, камера бу каракый, Марк Гладен Canon. Ага. Каракый камера, то профессионально бата. Се, Марк кастастагы. Марк бехе билен, бе састак. Те Василий басынтрын өсте түгел мактал, ванда гарды булуктуна билбекитнен, ваны бу гордук саха жана андай дүгөт яңгыт маны гүлле кам нейдер биттен астына бут, кен тутта бут, сетейлер бар бут. Мактал болу. Сәп, ичи гордук биге кырачылар битигер, салгы билин рехмет биге, кагыз рекламага токту. Өсөтүгү үтөкке хабылын. Көнүгөрөчүлөр бит, биге ахагас эфир гүлөлөр бит бүгүтүнөн WhatsApp-ты гөрдө хурыйып гүтүн интернет студияга реңкелер гүтүн эмеге тәбит. Кайуя, биге жетер бит ритулар киренерлер, оны сыя абая биге хеге ритулар бит хурыйдыры каяндагыны бендерек бит анан болгоен көрөр гүтүгөр тыңрабыт. Эпетим көрдү бүгүн биге пенсияга таксыхынын састаг жоңготуу болгон тууруларын тоонан капсет эк бит, тенне биге келер төймөк битигер үрэктэхин тоонан. Бу көлөнө жону үрэти, бижер тахын тоонан капсет эк бит, анан итрехине болу диганды бу. Капсетиге кыттыгар. Мен бастыкы жетим быйылгы сылтыты дүгө те этинник көлөнө жону пенсия таксыхынын састаг жон көмүскөлөк болорун тоонан үстүк этилдер болла, жолан кенлер үлөнө катчылыларын бир Тенин тухунан бу категория кассастак жон кирери того чопчу келлерге болгомту уурулар болбутун тула кепсе тегенден ыңырабыз студияга мен ыңырабын РС пенсия фондатын саха сетине ага салатын эленени күттүлөгө делин салайычта Матрёна Викторовна Аниподистованы багалыста. Тера Матрёна Викторовна жеке хенен? Жеке. Биги өрүү келер келчипбит. Анан бери көтө көрсөбүт, аны маны кырдык агыртын берекке. Биги деген компьютерге мөлөлөйк бит жетипчи. Жана Матрёна Викторовна Бу пенсияга таксын инден ага састак жон ден кастарыттан агылынды речи. Кас састак жону келер алыр. Бу өйдө бүл 300 бөгөнүс федеральный сокон кириятен быйыл ити пенсия саха үрдәгенеттен сылтан буманлык өйдө бүл кирбите. Бу сас жоңго бардыгар арас болар. Бу таблицаны көрдүрүп оңдор манда келиндим. Ийже келбитим, сорок жоннор телевизордан көрүүчүлөр бейлери көрдүктөрүнө ылыныктар информацияны ден сорок жоннор кеге кепсирит. Же бу пенсияга таксын ининеги састак жон тол готунан тоганалар иген. Бастакытынан үлө берекчил готута. Икиһинен налоговый кодексинан олугуран налоговый орган берер льготалары. Үсүгүнен бу үлөлөк болуу кийимдерин
черчитнен кинлеринен берилер улготалар. Саастунан берин дальше кепсем. Дальше. Эле орто көлөнө дейм бар булат чиди. Анды көрдүк да. Бу пенсияга таксын иннен аягы саастахтен өйдө бүлгө. Основ сүрүн өйдө бүлүнөн сүрүн ирде билинен болар саас. Оле бетер холобора бу көрөгөтти налоговый кодексага сааспыт улар ибат эр чүйчө бөгүн 5 жактар бөгүн 5 эрки 6-10 саас. Бу болгона сурулубут саас Российская Федерацияга ирденер саас. Билерин курдук беги ухук котугу край голорор бу деген тымны тыйыс условиялар бу деген жактар бөгүн саагар эрки 6-10 картаккар эте. Налоговый кодексинен бу бөгүн саагын толлагана жактар эрки бөгүн 5 саагын толлагана бирде бу налоговый кодексинен дуганар льготаны. Онтон үлө биретчиге, онна ити занятагынан саңа кини таксар таксыктах пенсия таксыктах сааттан 5 жыл көгөр этебит. Колобур, хаңа хокунунан ки яха бар тегер пенсия таксар саас улар ибата. Икки олак жакталар, бөгөн саастар эгер таксалар пенсияга. Эчи саха херигер. Саха херигер. Кинилерге бөгөн саастан 5 жыл көгөр этебит. Улаата кинилерге бу саастара пенсияга таксанынагы саастен 4-дөн 5 саастан болар. Онтон бияга баалар списогунан үлөлүр жоннор. Бастакы 2-тен ырыгын үлөлөх жоннор. Эти горячий цеха, управление воздушным движением, диспетчера, летный состав, список малый, список улахан кимиге. Элбах жоннор баалар. Ото промышленный дэрэгин? Промышленный дэрэмме. Кирселлер. Подземные работы, взрывники, итлер бары кирелдер. Этинне бияга отут чабырыгын биги бу сака хиригер үлөлүр эржоммут эти бу бастакы 2 списогунан занятай дерген биги билебитсе бу жоннорго саастара үлөлөрүн тугуттан тутулуктагы ол үлөлөрүн стажтарыттан дөхөл үлөлөбиттериттен онна саастарыттан холобура списога дин кепсибин хэ кинеха болгона двойной снижение туттулар. Эрки бөгүн 5 саагар, эти мен руку норманнын тебин. Бөгүн 5 саагар таксар, бу жоңолор ибатага. Ол эң руку норманнын кепсибин, хэ? Эсэс бе кабар жоңго дейтин, дей? Список 1 кепсибин, бастак список. Бөгүн 5 саагар эрки таксыктак була 5 сыл көгөр этебит, кини ырахан үлөнүлөлиринин. 5 сыл көгөр этебит, кини ухоккоту кырай көлөлиринин. Бу жоңор бут 4-дөн 5 саастыр эгер таксалар пенсияга. Олаата кинилер, предпенсионник статуын 4-дөн саастыр эгер алалар. Олата пенсияга таксар саастырдын кини 5 сыл көгөр этебит, онтон бут пенсиянын ага саастын болот. Онтон бу бияха баалар медицинский онна үрөктөн учуталар. Кинилерге боллагына саас олок төкөрүлбөт. Ол туок турар ди, сотулдан турар кирестик. Кинилерге боллагына саахаттан тутулууга хук үлөлөрүн стагынан. Колобур кинилер саахаттан тутулууга хук сүрбө 5 жыл үлөлөтүлөр осколага учутал, кини пенсия таккар. Ну, допустим, да, бир примерге. Мен онагыс бар үрдүгө ырака киребин, хүрбө үспер үрага бүтөрөбин, хүрбө үспүттөн хүрбө 5 4-дөн агыс саас бар үлөлөйбин. 4-дөн агыс саас бар мен бу пенсия таккар саагым толла. 4-дөн агыстан 5 жыл көгөр этебин. 4-дөн. Бу педагогтарга именно 4-дөн агыстарыттан барар тоо дейтер кинерге саастары үрдүр. Эти 4-дөн агыс выработанный спецстажтарын кенетиттен же ол касылга бу хылы бу кинлер үлөлөрүн бир аптыр өскө абитин кенетиттен ол хылдан же үрдүр хаспыт кинерге. Олаты була 4-дөн агыс тагыны 5 айлы эптек битине. Колобур быйыл кини 4-дө бу 2019 жылга хүбө 5 жылын толорду. 4-дөн агыс саастак. Но кини 4-дөн агыс саага картак кабат, 4-дөн агыс саас 6 ый болан баран таксар. Быйыл биха 6 айга үрдән турар токпут сааспыт. Олейин, хэ? 4-дөн агыс сыл 6 ыйга таккар, онтон 4-дөн агыс сааттан бу 6 ыйгер кини предпенсионник болар. 6 ыйгер. 6 ыйгер болар. 6 ыйгер болар. Ага, чөтүн колбура. Ага, онтон колбура эржон, че эржонго билеген 6-10 ыйгер таксалар дим болду булак, че? Олаты кини биһин биһигер пенсионный ден. Олаты пенсиянын асастак. Сөй 5 жыл дейт бит. Онты эти тогон хук тогон бу батакай дейт бит тоготун болгомта кайда урулар эсе. Отан эти ники эппитимди. Ол эти ире туктары. Да.
İti üst körüngünen tarğanlar. Olabora üle bir etçi bollağına sılgı bide durubiyatın körününden iki günler aplaçı vaymay. Tölübürdek üle günün kördürünürger iki günü berikdek. Ülettikten kinini en sahır bıkkın, satan ülelere pobukkun diyen asnavaniyanın urapat. Onunla ülege ılı turugar emmekini bu kolabur üst tüet kihigelliğine en kırcağı askın pensiyata kırın huga habı da bitken toxtopat kinini hı. Atı bu toğ tablitsa tıkılla? Ну, это хитежа таблицам бигарыта. Бу хатын рейс көтүн холобура кини пенсия таксысы 5 жыл бар, эбетер 6 хетте жыл бар, инде холору сокращение бар деди. Этиндик нөтүбес тагына холобура кини кайдык үлө булар эгер устук болор болот. Үлө булар эгер устук болор бага болдук ади. Аны буланы кини сокращение бар бу ки оттон билдерин курдук Ülelek bolu kengar baran uçokku turunna da. Ol turbutun kenetitten, je kene ol pensiyağı tıksar sahan kene bırabıttan körebidbe. Olabur tuğtağın spisak adin, spisak dua ülelebete, kuruk, abışına ülelağı hajjivit ki erke bolağına kene altıon biyon biyetten erde xaydaqtağına bu предпенсионер статуын алар кыга хуак. Аны билен предпенсионер статуын ылан барамыт же бу хайдах бигергете биткен. Бу статуы бигергетер пенсионный фонды. Пенсионный фондага бигер кетер, эн пенсионный фондаттан эрекеленген справкалаган о том, что эн бу предпенсионник болдуң ген. Беги боллагана бу сыл саңатыгар үле берәчилери, налоговайы, онна бу үлелек болу кийни кытта сүбелехи төрсен турабыт. Олеген бу сибиденияне беги кейни тыппакка по защищенным каналам электронной связи бу бәбит сибиденияне берселоробыт. Ол курдук бүгүнкү датага 4406 сибиденияни берди бит. Ол иттен 134-де бу биги территориалдык органдар бүтөр, управлениялар бүтөр бейлери атактарынан келенилдер. Ону тие кадап деп тие кадап. Тие кадап. Ону тие кадап, ону маннык кияха хем бир право выбора бете талыкта каттан кинелерин. Ол эрен Bu terilte barıta 210 federalni zakonga olgoron ülelir olihin sibidiyenye kihini tıpakka bihigi bolan organlar bebe biter bir sektek bitti. Onu tahanan min bu sürdek udobnay servis bar, eme elektronne servis, lişne kabinetka kiren kihi bu spravkanı bir de minuteni barabakka ılyan söp. Bu kompüterim kardırı, onları hastan. Kompüterim kardırı bitti. Bu pfrf.ru diyen bu saytka kire bit pensionny fonda bätin saydı tıgar. Bu kirdek bitine elektronny servisi uslugi i servisi pfr diyen kire bitse. Ja bu kirdek bitine bihe sayıblanya birer vazmoznas bi barta bu tugunan araksan turar bloktarınan. Pensiye diyenge об отнесении гражданина категории граждан предпенсионного возраста новая ден бахана кирбит услуга ге мана батты бу темин бу көрдүрөбүнсе мана таксар же эн канна иджен бериан федеральный лого службага жанду каннара занятыска жанду или работодатель гери жан че бастакытнан коловор мана талыкка да налоговая службага жевин дебин онна запросить дебин меха бу сразу моментальный кален түр история обращений İki körüngünen. O için toqpun spravka bunu edebim, da? Bu spravka meha uje lişne kabine parkalen tüste. Min pensionni fondağa barar dağının adımını hem soğuk. Bu mana jeber olurum mu? Jeber olurum mu bu tahardım se. Tahardım. O toq olura barar dağın adı toq ten metti bitti. Barar dağın adımını soğuk. Bu gördü bit bu meha kalli. Мен боллагана 14 июля 2-нче сүрбек киттен жана логовайга предпенсионер статусун алыпбит. Көрөргөт курдук бу справка бете унифицированный бу карасканлык МИЦПФР. Бу маны эн кайдак дагыны бейен илигинен дагыны атаккынан дагыны каннык та форматкада улардан ылар кыгын суук кини бете көмүскенлек. Онун эн бу справканы Beşeytten baran kanına bağırır ilden birer bırak takın. En bu manlık usilini kualifizirovan elektronik podpistak spravkan ilde takını en iyi gitten ılbat bolar kimde bırak bak oğuk.
Балықтақтыр. Баралалар, баратоғананлар. Сөп. Сөп. Ана болығына маңнық тоқтақ біт. Ете әппетім күрдік пенсияға тақсырсас кіттін тұтылық тақ дедімде. Қолабур болығына кехе-кехе арас болар дедімде. Ол күрдік справка ұла кәлбіт кехе беге білі аспыт береге кәпсі піппет индивидуальны лицевой шөттіңнан. Де әте выпискаға ола ғоран беге беребіт справканы. Моментально бігеға пенсионный фондаға бұ кейсі бідейнетін туғынан тоқ барығыр. Оны қолабыра ән он тұқайың итағас болығына, ән еға справқың бағыр перед пенсионер болуын дәнігер итағас болуын сөп. Олейін өсті төгіл әдәбі? Итіні бағар еқпі тірі әп, лейін реклама кәнеттен, күнді көрәшілер біз реклама кәнеттен жәбі аны жарыттақ болу, Әшілер бі дегі кәсті бітен салғы бұд жабу өте лицевой шөттіғынан жәсі шығатын бағарым берек қарап өтерін өттірім. Олег Маннек, лицевой шөттілору болуқтақ, кені толыру болдыған әнеғі толыру справка берілдір сәп. Өз, но қомайоқ еген, екетінші кейілгі бейтіні, үтілінің оңыр бұп бүтен аспыт береге кәпсі әбітім, оны екетінші жақтар түрәбі доғыларын қағандағаны пенсионный фонда сведенеті әркірбәтеті, онына әркігі армияға әджіпті, онына өрәқ. Еті периодтар кірбәтіқ болуқтырын сөп, ол еген болығына әппетім күрдік лишіне кабинетке кейірін, бәғат стаж күтін қасбедді кейі стағын көрін баран, хуық болығына кені, бәйті оларар серегер бары пенсионный фондаға баран, бұл лицевой шотын толарар. Ол кенеттен кенеға сөпті сведене келеге. Сөп. Қолуырыне, кем бағыра кері бұлайды? Бұл түрден жалақ кейіме керін? Лишіне кабинетке әнді кереген. Аға, әді кейі керер. Оның астағы, хүрбе астағы олар, бәдірі лишіне кабинетке керенлер көрілір олар. Өлі бері әтші кенеға туға отчетті ауды, отчетті ауды. Қамнаған барытын көрдір бі Баратан, қолар ғос ұслуғы құрдық бұлаға де, әмберімен керебіт. Сәп, материалдықтарына білген жәк өрәтшілер бі тетілерегер маңдық түрген-түргені құрды дұққара. Мен олы, мен білет онаға састақ, диагноға пілепсия, мен білген ұқот оңыттыр арасыл жабын сағым түрдің түйет, ол ұқот оңыттыдықтың әрді пенсия тақсықпын сөпті дейлер. Әрді пенсия инвалид оғылоқ, инвалид оғылоқ иелер бүйін састыр әгір сен бір таққалар, кенлерге возрастыр олар ебат. Кені ұқот көрдіғіне, ұқоттан олардығына, ұқоттан олар бүткеме опсай стажға керер. Балыға ғолелебін терапевтическі әделенеға сағым түрден екі оғылоқпын түрдіғы кенішкен өлі әбітім сүрбі алты сыл болы бір тілтіға үрбек кесіл пенсияға қайдақ тақсамыны білген өлінен қасылынан тақсалар едеп. Бүйін сағығар тақсар, екі оғылоқ. 12 сыл үркіз ерденер, сүрбе ғыл өпшей стаж ерденер. Кене қабар таба. Бар әбет. Афанасина Кентевич Сергеевің көрдірір, әмчетің ғабы көрәшілер біт сүриялылар, әбілі бәйлерін бағаған аларын. 6-15 сыллақты қаған тақсылары пенсияға 6-1 сыл дұғыра дебіттір. 6-15 сыллақ әркейді. Әбіл бәтін бұ әркей жақты дебіттір. Жақталар 6-15 сыллақтар ұжайқы тақсыбыттыра район Крайнева севара, әді әркейдер. Бұйыл 6-14 сыллақтар тақсалар 6-үйірдір кенедерге, онтон әйіл 1 сыллықтар. 6-15 сыллақ әркей социальный пенсия қағыр тақсары? Социальный пенсия әме саға үрдәбіті, социальный пенсия 6-10 сас болуына, 6-10 сас 6-ы, әйіл 6-11 сас, оның әме барадыр. Сөй бігеға күрәтші біт үйтір үйі. Оны істеген қара, алло. Здравствуйте. Дұраба. Мен 3 мая 6-10 мұн толығын, әпте. Оны бұл атын чонығы бар әді өтін болуына, меға болуына әтелдіп, 6-10 сүл, оны 6-ы ешік пенсияны бақын. Онына бейді тақағын дейін қаяқты. Оны өте бұпыр ұғы меға әппеттен әрі қайта. Ән бейін бескір тақсыбатағын да? Ба? Бейін бескір тақсыбатағын да? Бейін бескір тақсыбатағын, тұғы жетақынан мен тұғым қаяқтаға. Истағын қоқ? Истағын қоқ. Сөп, дәрі. Ақтағы Әті бұл бұрысқа 6-й үрдір сөпкөп біттер. Социальный пенсия, үлінің пенсия құрдық, әме постепенный 6-й бұғылға 6-й үрдір. Оның кені 6-10 саз, 6-й егер дәбейді пенсия тақсар бұрабай өскі. Сөй бігеге күнді көрәшілер біт, маңына бұл пенсия ненәғы састақ жон тұғынан көрсті біт, оны кенеға болғым тұғырларын тұғынан. Бұл састың кеге қайдық дұғы еріген ұйтыға мен бері деләмі Катерина Аверсова етіласты, оны жабастан көрін ағы. Әм білінгі састықын, білінгі жар тұрық күн, үші өрдің тұқы көрі ғоны,
Туңнан шүгей бусаһын. Бусаһымды. Үлелебеппин. Олоробун диебер туго таптыр буна жарыктанабын. Хандык багара саасаптан хандык багара керчиккен барты тустугунан керелер да. Олорор кемгер ол перевок компартан сөбүлүгүн болот. Олор экендер бар уатты бар билен хыңжана хәлләр болган. Нашөлели хәлләвен хандыкты. Туакка та өтерилтә, ухан терилтә әлелебен. Түгелінген де сағасын нержалы үштейік кәді бұл. Пока әтәнге әжжалын болу. Тұбыры түші балады. Хана үңкірдіңіне. Аха. Илден кәмін әлбәуіте болу оду білген әбітір өлеген? Бұл өлелебен аха. Бұл өлебірік сәне. Қаны өлеген? Селхоз академия. Қандық бағыра білеме бәйтіне тұғыры шүген дәқ Ortas borokolor bundan. Bilingi sahmatı tindak bundan, onda kamsa kaman. Jon ke terge hajar bundan şuge. Sahan kaham bolay. He tobes. En sahan kahay. Ne tohon tiyet. Bir uyu kurduk olor da onje. Kihi olor sami üçöy keme kandıgı. Ha me üçöy keme. Когда у него такое счастье наваливается, радость наступает. Вот это самое лучшее. Будь это зима, будь это Осен. Олох кас бидди күнөшүгө. Э, тандык баба. Дет састар же кускеста хама хайдырды кын жагас кырдык начы дегет деди. Аха биге мәтрес мектебинде сен бир кытты хабыт кепсти битигер жаны билеген бу пенсияны дагы састак жонго бөлөктөн тугунан кепсти битигер. Ыңырыбыт мандеме бегат сыналып бүтүн листеринг де онда бүгүнгү жеп пын студияга ыңырыбыт нелендере гажарыктак болуу тугарсы дарсыны комитет профессиональный бөлөктөнүн тергеге делен салаячта Мария Захаровна Бурцева Михаил Жетти багалсы студияга келип. Kinder bu bar edde bulan namut materyal ne dettinen, başı moral ne de psikolojik dettinen kolvarım ne kadar ostarıktır ne mi heptin. Onun kolvarı bu hukun lılları gar bu kategoriye kit bite lokhamı hepti ahtin hanıvın. Onu tan уже bile etli bitin kurduk brap bulade. Kinder brap tarım komiskeyen bu sosyal poddeşka olar kinder gedim. O da ki jarak tak bulu sulus pata bu jendelerin uğratalları gar kömü bulur sulus tak bulak etki. Onun cemanını öleli ürenek eddek ütağıtık. Bu sulus pa. Билген Российская Федерация президентин ягынан бу 204 ягынан национальный проекттор болдон туралар. Анан нелен жырктак болуп улузбада бу демография деген национальный проект эгер 5 федеральный проекттор баалар. Ол бугер ага көлөнү проектин эгер бу пенсияга таксыктарын инеяга жондорго анан анал мероприятияны терген бу үрүктөн деген болор. Ону да жүрүн холо үрүгөден бу үлөтө пенсия таккан инеяга хастаг жондор үлелек болларын карсылы хорго онотурар. Онук төгөл бакки хол үрөлөтө хожери бу мандык састан жок. Эти программага чечитинен бу федеральный бюджеттен билген өткөрүлөн турар. Анан беге хол бир 2-нчи сүлбөт өт сылгыдлы сылын аксын 310 сетте кеттен нукут жабат кына жүжөнү кабактакпыт. Бирокта эн офис суматтан билген федеральный бюджеттен 32 миллион катчын уже беге ылынылырбыт. Нелинде жырктак болуу кенинеңе бу мероприятие бу нормативный документтер ылынганнар бу жондор кайда барыктактарын кайда келендер бу билсектактар эден билен нормативный документтер бүтүн оңорон битирен билген экис документ бүтүн бир эгеме келерим бүтүн билен министерстволор көрөт жандар аны колур үлөгө надир жан үйренектерин багалаган жок анда билселдер билген булан эти мероприятие бит эки кайсканан барар беги болор республикадар булади. Бастыга кайыска бүтен бу өлөкө жүр пенсия такканын на хастак ке бейди келен хелин жырыктак болу кенигер келен билен ыйдылыгын ыйдылыгар келен аны бегин хелин жырыктак болу специалисттер кенин специалисттери бу пенсионный фонддан түргөндүк деп коюп да 5 мүнөт эр кылып бир бу кендер статустарын токтолор бергетелер. Пенсионный аха ден. Ачача запрос алды. Аха, деген жерде так болуп болбода соглашение сөйлөнгөн баттан алар бут пенсионный фонддан кетти. Анын жетинде үлө күзгө хагаланан
билген түргенин информациялар алдыр булар бейнере. Ол колбора ол нөкелен бәте үлете хук, үлеке жерки болон хеп бир категория. Эбетер үлелек болан баран бәте эми самостоятельно бун хелен жерктах болу кинигин нөкелен эми үренен сөптен. Экис кайс кабыт булганы бу үле биретчи бәте өрөк талтетен кытта договор түрсен. Эбетер бәтен внутри фирменне ден атты бүтчен, учылыта бәтен талтетен хегер өрөк талтелек булган онны үлеттерин. Бу жоннор колобора үле мессетин сүтербеттерин курдуккына квалификациялары халкы хайдаргар бу билеген цифровой экономика хайдан турар IT технология хайдан турар кемигер колобора өптүбе хеннеренлер аңа колобора иделерге үрөттерин боллах үрөттерер боллахтарына би якын элинчерип так бул кинер келендер эмес аяк күтү хереннер кинер бу үрөнөн бүппүттерин кенде колобора кит биге бу үле беретчиге дуктубут төлөбүт ден федеральный качыттын Не было ее рахтаян, сэдатэм я тут нон тут тэнчаттан, он на алто на ас сэла без дяхте тэнчатин. Была ди бирю. Почему кихи бяти тюлебет? Ох, федеральный бюджет тен блин кэрюлен тураш. Вот этот кемилюен, он на тон. Эми биру лахан кемилюен. Полтора миллион, ага, бу республика бюджет тен. Эми клавра софинансирование ден кэрюлен тураш. Манна бихи кэрэчуви сурирсе пюхэ бюллетен мин бихен састахпын ахарана дивит пухалах. Вирэн хан вирэн якосу бюджет. Кинетон нелинжер так полу кинегер келен бейтен ол бастықтан тұрын онны келер. Бейті паспорын, онны тұрдығы кинешкетін, тойын өрі антоны документарын жекелен нады. Келен барын ол специалистер кинне бігер кетелілер бұлады. Статус, біле предпенсионный, ден пенсия тыққан не ахасқа қапсар болағына, бұл мероприятия кіттін кине қолбар ол частный охранник дебеті болады. Оны бия қолбар кем манажы күскі корыққа безопасностен өріқтелеті бар, мені жағаны охранниктері өретір. Тәртіп қолбар келе нелен жүріп тақ болу, нүңі өренен сөп. Кені үлетті хоқ болағына, етінде бір үш олан тек барымын үлетті хоқ болағына, кені қа стипендия төлінір. Стипендия... Арбол стипендия ме бігер кетілден тұр? Үлетті хоқ болағына, онына пенсияға таққан әнінәғі хастақ болағына, өрік қабарар болағына, өренер кемегер, өсі-өстіда кені қа стипендия төлінір. Стипендиядың кемеге алын қамнас ұрты кәмейінгер, онына әбей районы коэффициенті білден. Қолбыра, білген қамнас ұрты кәмейі тоқ текір минималінеді, нұмырот кенді. Сәбатты, қолбыра, пенсияға тақсын арайша бір сылға бұп болған, хем бір категория керсерді? Ох, пенсияға тақсын бір сылға бұп, екі сыл еніне бұл кейін предложениетінің пенсияға әрде тақсын сөп. Ити норма бо хангахокон кирбитин бо хангахокон ити норману соппото, онан кини пенсия атаксар сахан иккихыл иннине пенсия атаксын сөп. Иккихыл иннине? Иккихыл иннине. Так болу кинінгі киден он кине мендук. Онтан үйренебін деп бұлданат, қолбара барын хөп. Бұл манда бұлдағаны нағал бәккеге қас аспар пенсия тақсамын дейін айталар, оны пенсионы фонды тыны айталар ұрдық бұлдаға дей, ол спейгенде нейін көріп. Онтан менет яқын барауын. Қас саспар мен пенсия тақсабын ден интерьер кирдіңдер, иди личный кабинетка сайтка кирдіңдер. Личный кабинетка обытақ сайтка кирдіңдеріне все новая пенсионная ден вкладка бар информация, оны кирдіңдеріне таблица бар. Қас сылғы кем қайдақ түрі өтінен район Крайнева Севера қас сыл сташтағынан, оны керен күрдіңдер. Олық түргенлік сөп сүрбер өкінде қалды, өрен екпін санитарка өрен екпін барын, предпенсионный Ол қалырды? Кені мен әлін жүріктақ болу кенгер келен нады. Кені атынында өрінен бары бұлғаны. Бұл бағылысты қолғыры кене құрлыға айдақпын. Сөйіп мақтанабын бүгін көлемінің жетті әбікеттігер олыс тұхалақ етінерелер болылар. Бұл реклама көнеттен жәб бігі бері бітен салғақпын. Бұл негедір бігі болым. Әсет үгіл өте өкенің көнді көрәшілер бет, әте бігігі бері бітігер жоңғы ұйытыққа құрыда бұттырын құрдық. Қаз бейді саз бейті тұспа керелі. Оның бұл бенсияға да ғыджар, бенсия тақсын дәнелі қаста жон. Олыс нұчылатыға оптимист жон болдақтыра де. Әтергірілі өйері көте, олыққа барытығар көқтіяқты күттір жон. Отын бұл ұйылға өйіраға бұл манна туғы әтері. Ол туғынан бүгін бігігі білсәрі ұйылға өйіріқтіға Мечет Окойо студияған ғырды бұд. Бағалысты Мечет Окойо студияға керегерін ғыры бұд. Төке әнен? Төке әнен. Дән ұйылға берақтағы боларын бұғытынан бұл пенсия тақсын ініне састақ жонға қайдық ұйылғалақтыры тұқ ден бағарырық ұзыр бұл.
Отан билден туран ханнык бар үлеттен, ханнык бар кемптен тақсыр бәлерін бу хастарын кемнерек әлліқтеріне үксе экстраверт, үш көріңе арқысалар. Хеп, экстраверттер үйерік өте бу кеми ұлыналылар. Хеп, олы бітер боллағына жақтар өтті, жыдал бар қотын болынныр, иллен кемнерін делері оттырғар ананынар, иске, тоқа, тоқ бар, ейлерін бардың берен тұран жарқтан ықтырын бағаралар, онтон боллағына әр жоңыде бұ бүппет біремелі ақкемім кәлледен бәйтін салайынар, оны бұ туғаты дұру бетін көрінер, итіні күрдік өгі ғана келеннер, жа экстраверттер үшөйді қылыналар итікемге. Онтон боллағына интроверттер бұ кәмі жақтарытын әркейттен тұтылуға ғуақ, қомайылылар. Күрджан әрбінден ханаға ұлдаттырылар, олы бетер болдыны, арасы ғырылары бәрген кейрен барар, әрдеттен күйінлер бәліме ұқтар болдыға деп, бұл ұлыққа арасы кем ұлыр еңкелерігер бәліме ұқтар. Олығын ұнттан наға құмайылылар, ұнттан білден тұры негативистер бағылар, олы бетер болдығаны бұл күджібіт састарын ұлыматтар бәйлерігер. Олды бәйлерін сығынларға құчты қанның көмек әдбетінің кенлер оны ұлғанның ұлбаттыр, оны әбәхәді оны құхағынлар бұлан көрілілер. Ол күрдік әджанлар ұттан білден тұрар кенлер бұл құчытығық программалар көрір болуқтырын сөп, криминаліне қағыттыра ағар болуқтырын сөп, әтіне күрдік маңның әтетер күрдік, чүгөз жоңы әтетер күрдік туықтар сигналлар бағалар дек көріп, олығын болуғаны чүгөз жоң оның күджар біле пенсияйын тақсығын, иніне әбітер болуғана бұл қомайыр саныр болуғаны әтіне көріқ көрі Оны ұттан білден, бұл қолы бұра біліңе кемге үшсәйін бәлемденілер, хүйбебе сағынты олылар дағаны қолы бұра арасы өріқтәрі, оны тұқтары де біле пенсиялерін арасы қасты серге ұғырар ең тұқтар бағалар бұтта жетер біле не мүнеллар. Тұқтар олың нұққа бұл кейі санатын ұрды дағаны бұл мен ғотыру қанны көрекемге үлін бітер, сағын бітер, оның сетері сайдық тақпынден өгі ғанаға кене қаманның ұстынық құрды керен қалар. Олы хен болғаны кене бәлемненен керен барар. Оны тұғаның үсі тұқтен бар, бұл білген қолы бұры омық серін күттетенгінен көрір болаға, омық серігер күрата хүббе бесілгілі бі оның барды ұлылығын барды меға ананар, оның ғыз дарыспаттан еміне бұл сағын үлелер, бұл психофизиологетіскі туға әппеттәбәт болар кәмін сағына кенерге өйәттен білі көмек өрілілер. Олығын болғаны бұл ағарар кәмметері өрі көті көледі бейді, аңдайдыңы бергіне кәрі ебеттен, әрдеттен кенер оның білен олар. Оның практиканы қолы бұра қасты үйенеттен оның бар Оты білген қолы бұра үйебіт сайдан да болуыда, осының үтчет хембер келер болу ұлаға. Оның қа бұл қолы бұра пенсия тақсандары қаста жон қайдық ұлыналар етінде? Етінден тұн әрдеттен бұл қас бейді тәрілікті әме үлелер. Ол үлелер егер кеднер бәлерін үлелер тәрілікттілерін қайс қатыттан тұтылықта. Қолы бұра састақ кегені опытырғар ол ғұрын құрық ұтықта бұл кәджәдер болақтарына бұл кеге мен бұл үлелің кәлбіт опытпын, аңа кеге қа кәлбіт кеге қа берек тәқпін, оны бұл кегені бәм оны бар қалады бәлімнек тәқпін, ден оннықты Онтан болғаны оннық болуқтақ, осынан идеалінай туға оннық болуқтақ. Олығын болғаны қаз бедетерілікті қалай ашыттанна әлбә құлыған тұтылуқтақ, тойдеті қанық бағар тәрілікті болуын, жекерген болуын бәйті система болғады. Біле жекерген систематын күрдік, онын тоқта қанық тасығын кәлірікке. Кемерекелер, кемері барар. Олығын қанық тасығын ұғылы баққа бәбәлерге сібәсті әнілілі әр болақтарын ұттан барды жүгей болар болуға дей. Сәп жәмірші тақы олық қылғас көмегер бұртын бағарын бердің әтетір ғылы басты көбітін энтроверт дедіп та? Экстраверт, оны энтроверт. Экстраверт болуқтаға әпет барат жүтігер мақта болуқ. Білген де көріққа бұл ғатұртағыты үбілейін білетті әбет Аллы Пугачова кәнсерігер ұттан тіргілі экстраверттар олықтыруғыр бұл маңық састырын өрі көрсір жон тие ғырттылар. Онына бігі бұл сақы жанырты бары білер Клим Федоровқа әрентейді бет. Клим, істағынду?
Нам лугу гарри джарифе. Клим, ите кэхэдэн? Алло, Клим? Нахачу ты долбатыр, тугур ханра хатыр. Тахаржа хоос тахсару дохаллан хулас чекка. Джара бу билиген оттон, аллы бұлжуваген сирияр саха жана тиен, ұрлан тоен, үнкюлен битен, доға сазлансы темінге кепсая биттіра. Джаханна хэджаны Клим, кепсая рекаратык бахалыста. Мен деген бұл намылығын бөтін бөфелігер бар. Рақты бүкінде. Алып өкөшуваға тиенгін бағалы сәйтірі. Хөнаты 300 тұхынчы дейлері тәбілейті. Қайда қатай? Еті күра. Өсі 900 кі тиге сөйін ала бұттар. А, таңырығын. Істеқетін баған тақытына. Алып өкөшуваға кейлер сал 9 тұлыр кейім. Тақытча дейлер. Чеки топус доллар кихи, дегенек тави билеты хокки барсан бара кайан билет болтан киттаган. Эче бар. Беге билет бүтүн эрде саңа тухаган олбут инеканан бехе ричат чекиге олбут. Мене 11 сарат агы хонты хинчата. Антон юха балконнар кеннера 15 тыхинча уан ага саңа. Оо, эче бар. Хэт инеканан бехе билет бүт бехена WhatsApp üstü neyin var burada, Instagram'a takıbıda, onu paddiyakalılar bir bileti. Men iki biletin paddiyakalı abudlar. Iştirik kodun olanlar paddiyakalı oralar bir. Hiç kuttalı. Onu böyle bir arı erde tüyemiz bir kira aldı katım alacaklarında. Men Allah serene hedi butum tağıdı terket. Интернет нүңе тұғып артын атылықтырын хөп, мен боланы интернет нүңе ұлағыпты. Оны қаққан бұл керемел дыбыр өхігер керекпер тұлы хүрекпер қаннара аңелыр әттен. Бағар Абдур әтсіме білетіп бұтын болады. Кәнді бәр бір қатығы ғыжар, оны кердібіт, оны штрих қодымыны бір беккілейінді, оны дестивителіне ден ғұрып таққа. Ол онына бәйен алтты мұдыға таққы бұдыға қайта құлдық қағыта бұны хебін бәқті деп. Барыта көрді. Сәп. Клим. Ол онына құрды. Жәрі Клим, әйін күтірі әжібі жан ұттын барыты тәргеділі білеген бұл маңында көтәхін тұралылар, оны сәйілік әпсектірі, әң кәсеттәрі әжір кейі үксат етей, жоның әрге ең көтәхір мақтал. Жә білеген бұл Клим Федоров оттон тоқ планетергілі маңдық пенсиялық жаны ме хүддеғын астағыратар, аралжытар, жарықтыр, бүйеретер. Оның білеген бұл кендегі тәрі бейтке мұсымаға бейтерге бара хаджы. Алып ұғычу ба, кәсері бара хаджы ұжан бәхәр астарап қалды. Ола қыраллан тойын рап. Пусть не оглядна ноль, и одинок свой дом, еще идут старинные часы. Алта тыгынчы көрөтчү, сүрбетчи ыры икки частак концерт онна Алла Пугачёва. Дойду Примадонтын эле карагандан көрбүт, бир дулактар бу тураллар. Катастан Ольга Никифорова, намтан Лидия Румянцева, онна Жукускайтан Евгения Архангельская. Жекенен жер концерт кайта астай кепсен арасындагы нүлестиң. Биги түгөн көсүпчен хашуйдык Клим Федоров группатыгар бар боламын кине Алла Пугачёва консьергер барарга ыңыры тахар бүдете. Манны бүгүнге тоқа 17 апрельге 10 сылыгар юбилейгер. Тоқ ананар улахан консьергер кем барары дебетер улак просто үйері түстіп. Оннатын итичо шуи легенда бейеттан манны самай қайгыр рэппыт. Түгенем үтчетіп баққа қаянды жақынады ден билет ұлбыппыт. Оннатын барбапытын олақ кәмсінмәппіт, наға үйерен жолынан олақ доғыян наға үйерен көтен келді. Концерт энергетикаты қайда? Концерт энергетикаты ден тон білдерін күрдіқ. Ритчу лақан залға Крановский дөвірі съездіп, алты түгінші кейі эмоцията. Онна лордақын ола әйіқін әбірілі, ондан тон үндік сөйіне сағылды бітір бәті тақан кәлі. Кіне ұрылары келім, бардым, таптатым, таптапынден бол батаға әде, кіне олығын кепсер болды? Кіне именно бәйтін олығын, бұл кәнекі сылылар олығын бәйті музыкальный спектакль, монолог күрдіқ ұрды. Оны кеге олығы істін олар, әйін күтті кәс, әйін кепсер болды. Ольгы түн, кәті қайсы бола өкін, оны қалыларың өнесі бар бүкін, оны субсидированы билеттер туалығылар дейді, бұл оның астағы жан кәйлері бұралыр.
сөйлөхпин аха оголорум бар кызлар боланнар ката кенилер көрөннөр аракынын көрдүн дөө алып көчөбөн алып көчөбөн олох конечно телевизордан олох атын эле болох таккан эңгитте көрсөтөр курду көрсөтөр ылдыр колуч диете барагат аны баганы көрсөтпөт 10 жылдан диете баран дөө ыңырды сөп эде курду каналдарын ленилер Кырашылар бит яхат экени барып, яхана өлөтөт корреспондент Екатеринадыр суу оператор Гавриил Дичков. Мактал даче бүкүр күлө бере хеҗәлләре, ылы төнҗәләре улы шәй. Бу экстраверт бу. Эт экстраверттер, оның әйтенлек җоннар бу канны кара билләр ки хабараннар ки ни көрөннәр истәннәр, энергетынан питай биле хайыллар, иңеренәләр, ола битер булган киннәр мәйләрен тәтиме Түргенник күлелер, ол бетер әдбақ боп ростыры етіктері кенлер бәлерін олықтыруға түргенник бұғарылар. Оны тағынан қанны кәмедетінік үш бөй әйгеға ғырыттаққына кейіме етер бар нейроннар олар елілер. Ол бетер саңа келеткі оны тұққой дұрғар, қанны кәмедет үш бөй әйгеттен ұлбыт нейронын әйеқ әме атын үш бөй оңырыр. Ол оңыр бұта қанны кара сөтчіт Бу ие бетер әбә әһә туруга ким копиридури билен турур ого. Ола бетер буланы бу киннер ага састан жоннор олады дүрөп биттер кайда хаҗылларын көрөннөр киннер бәләрин олоқтурына ми оннукка урарга олоқ ураллар. Хеп. Ол ихин кас сахардактарына ай сахарар кемнерин тупсара нигелдер. Ото кырҗык хулубра кас бидди ки тинник үөрө көтө хаҗыкта. Улы төй хаҗыкта хулубра. Би хатын орто орто дой дуга үөрө көтө кэллек битти. Дигенне. Оннук үөрө көтө. Үөрө көтө сити хе. Аха. Сәй мичә тәкә бүген келен бу күрдү бихе хабартын бу харым би бикер мактал булдым. Яхмет түләгәр сәтиһләр багырам. Көнде күрәчләр бит биге бу келер төймәк битегәр эн солыс күн дехен састахтын вә конкурс төмүген тохны кәсәтәк бит. Гәлҗәтләр бит онтан келектәр. Хаянда аны кертә харым бихен бит бу. Эти кеге болун кинде грачвит эсе түгел, онна же питим курдук бихеха. Эн солус күн диен бу Джон Серге кутун сүрүн туппут, болгом тутун тардыбыт. Бирек бар, бу бихеге ханал бутыгар, бу олуне итан эке устатаджа. Элбэх, тесриттен түрттэх, селистэх мутуктах, агам састах жан кэлэн ылларын тоялларын кэтэхэн, күйтэн, уэлджан агай бердибит. Олох субботахсын, экран иннигар мустан, күн ахсын кихай, көрэн истэн, бары гэлджан ату коластан бары даган аттан билен алыр булуктак. Сеп анан бүгүн биги студия битигер финалисттер келилер. Кырдык даган атта кайу я солустар. Билегенер бит Иван Васильевич Данилов бу билүлү гуттан. Онда Иван Романович Чириков том пулу гуттан. Кыттылар бит. Итенде Саха национальный кредитный компания продюсеры бу проект продюсеры нул лебит Марина Пермякова. Чеке хада. Бүгүн Ата биге әһәләр бит олох эн сулустар гыт кырдык таганы хайыя бүген 2 бирилерге кенел ролдар раҗага гыт татты гыт та. Аха. Аха, дә хайдага бит сулус болар. Ата кем беләсә. Хайдара иллеңә окурды хиҗә бит. Ичә бар ди. Аха, олох иллең бул баккыт. Атыр хатыры репетиция белемне ни аны келену гуллу дәва сантраны та хитен итәкка. Бу телевидениега хәгер дә гуллу хаҗ бит та. Ок. Очолог бастык гыт. Да. Мен хетто сылла гаулла деп. Э, олы храп бу деп. Мен теле фестивал булай деп. Аха. Онно. Очолго крыба коско. Бар, глас ба коско кирет. Болды бу. Дес режиска жага кыджыгы улла хабы деп кен очолго дикка. Марина, эн бу бири продюсерны ләңген холыбыра әлбәк кехене оттын әтергәлі әнділігінен астағы де, кәлін ұландағыны көрін, сөмедді түймәкі күттан, түйел бәк кей өпсәні күтіндан? Тө бұ әппетін күрдік ол үніттен, ол үніт оқсыз күніттен беге бұ кастины ембартын ұғламыд көрәчөргі тахар бұппыд, өпсәк 205-6 кей күтінді. 205-6 кей күтінді. Қанатықты көрі, үлілерігінді қалбі қабет болу. 205-6 кейінің бартын күтті бейге, оны кәпседен, епседен кейлерге барларғар бұхаран, барларын ұңырттан, ханаларын көтіғын, кемері осқұтан, кемей қара қаратық маңық ордық тұпсон ден, әтен, сөйлен амалан. Бұл әбіт жебетігер кәлі бі 10 финалист ағысты білген.
Жараха таларга хамай устуга таларга болоди. 205 кейтте. Итинде жүлдүрсүбө. Бу жүлдүрсүбөлелете би бу түгөннөн туганан жүлдүрсүбөгө лебет бара артисттерге мактаныкп дете. Агам көр бүтүн бага хаха. Жүлдүрсүбө битер түрдүнчө келелебет. Бу олуну кулун тутар мусустар колбор кастин жүлдүрсүбөтө туспа, конкурс кене туспа, полуфинал кене атын. Бие биле жүлдүрсүбөн улар таатап барды. Интригнен болдун дет. Оны таханаларын интеллерде. Оны таханаларын интеллерде кинер биле кыттачыра хаттан хаалы көрөлөр. Ол ген кинерге бии конкурс бит олос объективне оорну чалык деттекке. Олок бу жүлдүр сүбө оно азахатын ахнактык баһаран онтон же бу бастыңдарын кинер талалар. Же хеге холура бу конкурсу токти ханаты гыты. Мана бар тон конкурс табылды бу конкурс болду. Аха. Кыжы аста бии яманна бу хакайрын нөкөстөр бит. Daha şu ya. Köşübü canım barta hulus koydu kurallar. Ne kadar intiriye ne iyi. Sıkın kamtır battır diye. Kamtır battır. Eyeka haydağa, kolora bu kıtlar gütür hem bir kellen dallatın bu batağı bulu diye. Doyduğar dağını bilimden metin elbak bulu. Ota, uluğum hantarıgar bülüge kiyir dağmına bilbetten nurum kıtağı cahüddağın, yürüm kıtağın, eğer dalillere miye bir tuspa. Atın bu konkurs kolubra Marina erdetten sümerdeyen hoğa kelbit kiyi partı gıtında gıcı. Kelbit kiyini bihi kastin atın barların kördürdük bitti kastin. Kastin'tan 206 kiyitten de süz sürbağı ha konkurska. Bihi kast nedelek sın otu tikkili kiyini ustamıt subota hasır dattan oluq ebekke derbitten kehengedir ustamıt nedele tüet künüger ağıstı kıttaçınan kördürdü bit. Ondan subotağa bula bu buha pirge 16'lı kiyi takkanca buha pirge takkan onunla 2 sıratın долларды. Нянам бу холбур Иван Романович то булун, Иван Васильевич то булун. Олок мен чоо жоным курдук болулар бала. Астан да көрсөбүт холбур конкурс нина хаян деп петиция болар. Онда келеллер, онда бартын баараган билсеген, бача келегат бачага барагыт ден, маны кырыны лыгыт ден. Онун билген том бу 10 кытачы ме Республика тарас мунуттан бу холбур томпоттон, бүлүттен, амматтан, каңаластан, эмне карасы экен? Котул устаттан кытты балдар. Котул уста эмне кытты баттар э? Холбур Муаматтан Беха Хабарова деген келе хаджыбыта, Андрушкинаттан алара калматтан. Ана менен иккиде төктүрүен, билет атылга тылга келен манна кытты бута, мунуттан. Рахтан биле өмөккө тен да баалар эде. Анын бул проект кадер тенек биле чакчы даган оттон талан нурукка бар дилерде. Улуг нуротнай ден бул чакта. Аа, нуротнай болду биги кистебекке деп биги манны болу ден херебетак бит. Батчал бак кытачы багалак болу ден мит эми херебетак бит. Оноттон жон наа өблөтө хеңерде ковор биле хаңаттан ханга бу баростой төлө хит жона бу тый хаст төлө леп диван Романович. Аны итарылып жетүп келе бергиде. Васильевич, аха. Эч түгөлөп кети. Мен хүлбетчел хоп оскөлләбдем. Хоп. Тый хаст ота сайды. Ота итәгә кызлар бар гоа хыл. Акраны природа инспекторына үлләбдем. Очо рулгаларын гына рахаллырым булып баста. Ата ул эдәр яманнар рулгаларын. Аянар дистах булыр дит. Бозым күн ай токта бакылдыр дит. Иван Васильевич түлләп кини. Мен ота кылгатан таққа хәвескә кемгә хәбе бересе дәтле. Kapıtılığın bol bu tıkar, cahalta bağlıya bol. Ola kalay öyle ağacı yukken diye. Hatta onu kuttuk, yüksen nok. Ilır tılağınız kaha noktu bu tey. Urkattan ılı gittu ya biter, ola saharan baran ılır bul bu kuttu. Hatta bir iki yören erken mitiyar ol, muzika in diye huva gata. Ol da olur uçutallar, bu baraksatlar. Sen bir yer otta ürüyağı yöreteller ete. Ünyanın otta oğur dakbetitten ылыбыт асамамта деле бу такты манан холобура өрөөннан жары көрүү диен да мен ол ханныкта үйөрөгө окпун ол да болар бу сааран үлеттен урайан баран ылыр бол де бу финал тугунан бу дебете тохот келле бу неделе мустур бехтес күнү республика күнүгөр олох эки часта хам ёлу хан курак. Ага, мен бу барта баһа пирге болууга, манна 10 кытачтан жүлдүр сүбе, бир мутур кыйлагы талыга. Онна буллаганаттан
беги конкурс под өссіндерегіне болдың ден, бұл финалистар бұл бұланы керін тұлар оқтыра, бері бұллағына сұлыстың дуеттен. Ага. Құлыбыр бұллағына бұл Иван Васильевич Николай Робиктың ұлықтақ. Ага. Иван Романович бұллағына Майя Сергин ұлын ұлықтақ. Еті құрды кенлер дует бар болуға, онына бәлірін соңын нөмәдірінеме беріқтірі. Бейқы күрәшілер бет фриялар сәп, күрджағы сұлыстырға ғарды, күру күлі тойы сұрыттыңдар дейлер. Сәп, аны бұллағына Иван Романович ән сұлыс күмбір екін хач өдесі тейләқті кілап күнін ғарды, өсі ғынны көрі көті ұлы тойы сұрыт, ама чапчалғанты Константин Захаров ұйтар. Ән сұлыс күн берігі сүрбі оту дейрі күттіқтірін сөп дүйдені итары әрдетті мақтал дейін талыдыры. Оту тақтыр аны күттіғын әрелері дәді. Онын тол көйдуық бұд білген әне әрдеттен әппәппе толғынан барыттан бұ бірайы кем бір бар болуға. Бияқы білген бұ финал бұтығар хамай аға хастақ финалистарттан дейін әтемін. Аға оған келіғ Владимир Иванович Иган бар. Аға оныттан бейінерттен аспыт бейін үстіғақ Нүргияны Кузьмина. Дені қарас састақтыр. Аға оғанларыдан тақсыбы састақты ачыларғы ботутчы біліқ берелері болылар. Девиттер де тұл біліктер. Біліқ біт сүрприз. Хуботаға көрдіқ құтына біліқіт. Оныттан кім кейлаға ме олақ білдер? Аға, көрі әчілер бейірі білдері ден анал номинация бар болуға. Олаты бұ месіміз қолыстағымыд кейлер. Оныттан Бұ жүлдір сөбе бұхарғыда бір, кеннер мұғдур қайлаға талалар. Онына анал номинация бұ көрі өтчі талан ол бұдығар әме анал бірес бар болуға. Екен де ойбанныры біккет. Ойбан Романыңыз, ойбан бағалайыңыз, білеген олақ бидді көпілеті бағасында ұлан етінер ағытта. Тыңнан тұрғанттың кәл бидден олақ бәлің көп болу де, бидді көпілеті. Саны бұла төрәбет аласпын, Онаса сананаран әрдәға, Күні көміз толбана сұластық. Түні көр дерімнан түстәға. Дәрі, аны Ван Васильевич. Воды я река бегут, как живые, переливая, журча и звеня. Возле река я помню впервые, глянули эти глаза на меня. Небе блещут звезды золотые, ярче звезд очей твоей краса. Только у любимой могут быть такие необыкновенные глаза. Олай де кейін әстелер оқырдың біттіғанды бітен қалай дейіқті. Де бүгін Иван Васильевич, Иван Романович, бұл күрдің үсті дағанды ұлы тұйы әджің. Манына яқамен халбақты хүриялар, Иван Васильевичке дойды тұттан, өкіндіттен әғарды дейіндер әме хүриялар. Оның күрдік тағаны әлбәқ әғарды кәлі. Олай күрдік солыстар күт. Бұл үрі бүгін Құрығыттар аяндағаны әйегіне үрі түйік халыптақ кәттер өйдер еқтірам. Онына саз қаған бағарар күнді кері. Жаллақ болын күнді болып. Күрсе қадет.